Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada kesempatan hari ini saya mau berkongsi tentang apa hukum berdakwah. Sebelum itu saya mau tanya sahabat-sahabat semua nih. Siapa di sini yang mau jadi pendakwah? Coba angkat tangan. Oke. Ada beberapa yang angkat tangan mungkin sudah jadi pendakwah kan? Oke. Jadi pertama sekali yang kita kena tahu, berdakwah ini adalah perkataan yang paling terbaik. Dan yang kedua, sunnah terbesar Nabi Muhammad SAW adalah berdakwah. Oke, boleh dengarkan? Iya, dengar. Oke. Jadi Allah berfirman dalam surah Fussilat ayat 33. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Dan siapa perkataan dia ni lebih baik daripada orang yang mengajak kepada Allah. Dalam ayat tadi Allah tanya kita, siapa perkataan dia ni lebih baik daripada orang yang menyeru kepada Allah, yaitu berdakwah. Jadi berdakwah ini adalah perkataan ataupun kerja yang paling terbaik. Okey. Dan yang kedua, dalam surah Yusuf ayat 108 Allah kata, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Allah suruh Nabi Muhammad ni bagi tahu kepada umat-umat dia. Bagi tahu apa ni? Bagi tahu hadhihi sabili ad'u ila Allah. Ini adalah jalan aku, yaitu menyeru kepada Allah. Dan menunjukkan juga sunnah terbesar Nabi Muhammad SAW tidak lain dan tidak bukan yaitu berdakwah. Okey. Kemudian kita semua ni kalau ditanya cinta Nabi kah tidak? Mesti kita semua akan mengaku kita ni cinta Nabi. Jadi kalau kita cinta Nabi, kita buat apa yang Nabi buat. Bukan kita buat apa yang Nabi tidak buat. Ramai orang sekarang ni dia mengaku dia cinta Nabi, tapi masalahnya dia buat apa yang Nabi tidak buat. Dan tanda kita cinta Allah adalah kita ikut Nabi Muhammad SAW. Allah berfirman dalam surah Ali Imran ayat 31. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Katakanlah wahai Muhammad, jika kamu cinta Allah maka ikutilah aku, yaitu ikut Nabi Muhammad SAW. Ya. Dan seterusnya Allah perintah kepada kita semua ni untuk menjadi seorang pendakwah. Allah berfirman dalam surah Shaf ayat 14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarullah. Wahai orang-orang yang beriman, jadikanlah diri kamu ansarullah, yaitu penolong agama Allah. Okey. Dalam ayat tu Allah genah wahai orang-orang beriman. Jadi kalau kita mengaku kita beriman, kita kena fokus. Kita kena tahu apa yang Allah bagi tahu ni. Allah kata kunu. Kunu ni fi'il amar. Menunjukkan perintah. Bila mana Allah perintah menunjukkan apa? Wajib. Wajib bagi orang yang mengaku dia beriman, dia kena jadi ansarullah, yaitu penolong agama Allah. Ya. Kemudian itu yang ketiga. Yang keempat, antara ciri-ciri qalbun salim ni pun berdakwah ni adalah antara ciri-ciri qalbun salim. Yang di mana ciri-ciri qalbun salim ni terdapat pada Nabi Ibrahim alaihissalam yang Allah rakamkan dalam surah As-Saffat ayat 84. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iz jaa'a rabbahu biqalbin salim. Ketika mana Nabi Ibrahim dia datang kepada Tuhannya dengan apa? Qalbun salim, dengan hati yang sejahtera. Okey, ayat yang ke-84 ni Allah bagi tahu kepada kita semua yang bahawa Nabi Ibrahim ni dia datang kepada Tuhan dia dengan hati yang sejahtera. Tapi masuk ayat yang ke-85 Allah terus bagi tahu. Allah kata, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Idz qala li abihi wa qaumihi madza ta'budun. Dia berkata kepada ayahnya dan kaumnya, apa yang kamu sembah ni? Kenapa ayat yang ke-84 Allah bagi tahu Nabi Ibrahim ni datang dengan qalbun salim. Tapi masuk ke ayat yang ke-85 ni, Allah terus cerita perjalanan dakwah Nabi Ibrahim. Menunjukkan apa tu?
menunjukkan antara ciri-ciri qalbun salim ni adalah kita buat apa yang Allah suka dan kita suka apa yang Allah suka. Dan tidak lain tidak bukan apa yang Allah suka tu ialah berdakwah. Jadi insya-Allah bila kita ada keempat-empat benda ni, kita rasa penting dalam hidup kita, akan lagi semangatkan kita untuk menjadi seorang pendakwah. Dan mungkin orang akan tanya kita, apa kelebihan berdakwah ni? Macam buang masa begitulah kan, jumpa orang kan. Betul? Tapi Nabi SAW bersabda, fa wallahi, Nabi bersumpah, la an yuhdabika rajulun wahidun khairun laka min humrin na'am. Demi Allah, sungguh satu orang sahaja yang mendapat petunjuk melalui dirimu, maka itu lebih baik bagimu daripada unta merah. Yang di mana? Unta merah ni pada zaman Nabi Muhammad SAW harga dia paling mahal. Kalau kita bandingkan dengan zaman kita sekarang ni, harga dia kurang lebih macam Ferrari lah kan. Betul? Jadi berdakwah ni lebih baik daripada unta merah. Ya. Dan dah cukup dengan tu. Allah kata dalam surah Al-Isra ayat 7, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Jika kamu berbuat kebaikan, kebaikan tu untuk diri kamu sendiri. Jadi, kalau kita berdakwah ni, rugi kah tidak? Tidak. Tidak rugi. Kenapa? Sebab kita akan dapat kebaikan. Kebaikan itu pula untuk diri kita sendiri. Jadi, insya-Allah, marilah kita sama-sama untuk jadi seorang pendakwah yang sentiasa berdakwah. Jadi, apa yang baik datang daripada Allah, apa yang buruk atas kelemahan saya. Kalau saya tersilap atau terkasar bahasa, saya minta maaf. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Komentar terakhir sebelum kita sholat zuhur, Adik Amirul. Tak sempat.